La habitación de 3 metros donde una niña estuvo encadenada 13 años hasta casi morir. Jeannie Wiley, California, 1970. La policía encontró a una niña de 13 años que pesaba solo 26 kilos, atada a una silla con orinal durante el día y enjaulada por las noches. Su padre, Clark Wiley, la mantuvo en completo aislamiento desde los 20 meses. No podía hablar, apenas caminaba, escupía constantemente y se comportaba como un animal salvaje. Durante 13 años, si hacía algún ruido, su padre le gruñaba y ladraba como un perro rabioso o la golpeaba con un tablón de madera. Cuando la rescataron, Jeannie no sabía qué era el lenguaje humano. Su cerebro había perdido la capacidad de aprenderlo. Los científicos la estudiaron como un espécimen, grabándola desnuda y sometiéndola a pruebas interminables. ¿Cuántos años de tu infancia necesitas para seguir siendo humano?